ras dihamu aliak kadongan las roha pajipak kita muse di pertanyaan palapuk roha di channel YouTube IKB Namar Hata Batak Toba dopakso manangihon hata ni dibatahi tadi tikion perjulu mahita martangiyang upuji hami ko ali dibata manami perdengan bahasa na mangaramuti ngulunani diri ko do hami oleh Tuhan dikaholongi ko do kami dalah ditikion na ing tangihonon nami masian hatami oleh Tuhan urasi kami sian hagalion hadusaon nami dalah totong ada Tuhan di bagasan asini roham majakok kami si roham ale Tuhan pergubui mahami lau mangulah hatami marhiti to dinto di purbagia mau lihat ma di bagasan anakmu Yesus Kristus yukota amin dia muna aliak kadongan ia si pakusor-kusoro ni rohatta na dibuat siap buku wasiat kekal na marodolan Porsea jala makka Porseai di enet sian sada Musa sapulusia ayat sada sahat tu sapulusia jala nagabe ujahan ni si pakusor-kusoro ni rohatta imasian ayat 10 nama dok jadi dung rodi balian tinugihon nasidai ninna sahalak mak kedua mahosan unang bereng dopak puding jala unang ngongokko bisa dok raun dulu maho makorus asa unang kelipas sudido halak Kristen ngadok dihina Porsea tutuhani pola ditutu saya sudi natolak masih tutu maka Porsea isa Porsea tutuhani dada pola tardok nasumuru ni alana si bulis be Porsea do Yesus duri tazaha di Markus sada ayat 22 dohot bidutulu ayat 10 nariko si sukutonok taima tutudo hika maka Porsea itu kani ido sual no balga nyadupan ni rumah tangga Lot di barita na tabigi di Janikau ditiki dengan jala sonang be dan aduk sual sudihira naso adong do na kurang siagani muramat dok nasa sahalahi Porsea itu alai dunga dong akka persuanan roh akka nama kutu pernuluan roh naso patek turoha silo ka Porsea ni diuji walan Porsea do dituhani ido hita manungkuk do maka Porsea di bagasan akka parhusoran ni narokingi do jutan tarela sai mengadului dala sadiri jala dangbe marhabo sapi jahuba kudus tuna dinahen ni pardikutan ni silot bini muse diulawan akka yana konna na semuni tuppe nong takas padok ni jahuba alai dak pos rohani inatai disilot maka Porsea jahuba ina magona dinasubui maka Porsea Tuhani jujutan gawi mabuan ulutta lam turwana dang lam tu denggan Abraham Lot rapuar do sian huta hagudanganna alai marasing doha ujungan ninggulu nasida nasada di pasu-pasu di bata jahuba nasada narik marhasusaan ala dang marsitutu silot do ripena maka Porsea itu kami amis somoni mazolo pertanyaan ta di sadarion alai setunggu pahamu ate terkadungan like subscribe jala sagio musetu akka dongan na asing dope marhiti maparsidoot tamuna patol hasab berita nauli rap doot YKB tuliat portilion saya dipasok-pasok Tuhan taima hitam amin.
Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.